วันนี้เป็นครั้งที่ 74 ตรงกับวันที่ 22 เดือน 1 ปี 69 ข้าพเจ้านางสาวสรพร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระปฏิเทวเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จ หลวงปู่เดช หลวงปู่ศิลา เจ้าพระครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสาธยายข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระไตรครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิได้เข้าในการสาธยายบทต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการสิกขาถะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sammāsambuddho, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sammāsambuddho, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sammāsambuddho, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ sakkesu viharati mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yannūna mayampi honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ mahāsamayopassānaṃ iddhūpadesavidhinā jhānaṃ samaṅgāmi. Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati akapilavatthumasmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yannūna mayampi honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekavasavatthu. Atha kho tā devatā sakyānaṃ mārasenā abhikkantā, te vijānātha bhagavato bhāvaṃ. Seyyathāpi bhagavā bhāvitaṃ evaṃ devesu devesu parāgerheyyāti. Bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetviṃsu. Te ca ātappamakaruṃsu. Etaparamāyeva tā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsuṃ. Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dassanāya devakāyāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi. Tatra kho bhagavā samāgato iccetaṃ bhikkhusaṅghañca bāḷhidāni nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi. Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi. Ye keci bhiyyo na te gaṇhatha bhayaṃ pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyamānusassanti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgatānaṃ anukampāya karīyāti. Te bhikkhū ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhū bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Silokamanukassāmi yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ pahitattā samāhitā, puthū sīhāva sallīnā sotthaṃ bhāsitaṃ. Buddhā viratā pahitattā samāhitā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhave. Bhikkhū te ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, tesampāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ, sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Sattasahassā va yakkhā bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vesassako kumbhaṇḍo nāma sahassānaṃ yuttakasāti. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Punabbatisaṃ rājā rājasupassako nāma ādhipati mahārājā so tassa bahavo nāma sabalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā viruḷhako nāma mahārājā so tassa bahavo nāma sabalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho nāgādhipati mahārājā so tassa bahavo nāma sabalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā tesaṃ rājā kuvero tasassī, gaṇanti mahābhismā tassa bhūtā anāvasā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Supaṇṇato tāvānaṃ gandhabbānaṃ virūpakkho kuveratthaddhammaṃ, cattāro te mahārājā samantā caturakkā, aṭṭhamāsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ vipāsā āgū gandhabbā māyā āgū veṇḍū veṇḍū devā saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbā naḷo rājā āgū janesako ca viṭucca ca, ete caññe ca rājāno gandhabbā modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā yasassino yasassino, kambalassatarā āgū pāyāgā varuṇā nābhasā ca, āgū nābhasā nāgā yasassino, āgū sopāga samitiṃ vanaṃ. Yāmā rakkhasanā saha ca rājā dibbā dijā cakkhu, vehapphalā nābhasā citrā supaṇṇā tiriyamhā yasassino, rājamāsi vippaṇṇā tejamāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā sopāga samitiṃ vanaṃ. Yāmā asamuddaṃ asurā sinhā bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha, sataññā baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā devā somo saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca asayaṃ ca asamā ca duve yamā, cāsupanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā sahalī purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū pavanasmiṃ, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca āsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū vinayakā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgū harayo ye ca āsino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca yasassino, athāgū paranimmitā, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, āgañchuṃ ye saha pavutthajātimakkhīlaṃ, oghatiṇṇamanāsavamangalam, nāgā supanisitā, subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto vaṇṇavanto yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde sabrahmake, mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha bāhū, samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ pāṇinā talamāhacca, saraṃ katvāna bheravaṃ, yathā pāvussako megho, thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti, saṅkuddho asayaṃvase. Yāvakīvañca saṅghassa saddhiṃ pañcamatto sāvake, sāsane rate, mārasenā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ, nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā, bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi, sāvakā te janesutāti. บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā, ratanattayadhammikā, tejapasiddhi pasīdevā, nārāyaparamesurā, siddhibrahmā ca indā ca, catulokā gambhīrakkhakā, samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca, saṃsarā jayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī, udadhi udadhī, nadi nadī, jaya jaya gaganatalanisaya nisaya, jaya jaya gambhīrasombhī, nāgendanāgī, pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇamukhasātrā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga nāgādhipā, jaya jaya virūḷhaknayakkā, jitajjita senārī puttānādi, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇī dharaṇī sadā jaya, jaya jaya dharaṇī santi sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirājasājjaya, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā bodhisattvā, jaya jaya mahesuro haro harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi, indo nāma vāruṇo ca kuvero varuṇo ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasayo isino sāvakā sabbā namo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca pālo ca jayakaṃ, etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayo buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, indagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya devagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā suddhagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya devagaṇā mahesino. Jayo pi tassa sirīmato mayhaṃ, nāssa pabbajito parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā, rakkhantu sabbapāṇaṃ rakkhantu sāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe vinassantu manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vassāvalāhakā, rogā cupaddavā tesaṃ vinassantu sabbadā. Khīṇā jāti tesaṃ cittaṃ saṅkhātā yathārahaṃ. สวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā viharati Katvāne kappiyanassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā va āyasmā aniccā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapasati paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapasati paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā anattāti. Tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapasati paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงลับไปแล้ว ด้วยความพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ anāgataṃ. สิ่งที่เป็นอดีตไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มา Yaṃ paccuppannam anivajjamānassa vippasannaṃ asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ vipassati. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นในที่นั้น ในที่นั้น ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาผู้อาจจะเป็นไป Ājīvamajīvitaṃ kacciya maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ควร วันนี้ขาดหรือตกของความตายไม่มี Na hi no kālena mahesinaṃ maccunā. เพราะการประพฤติตนมัจจุราชผู้มีส่วนมากย่อมไม่มีส่วนมาก Evaṃ vihāriṃ ātāpiṃ ahorattamatanditaṃ. Taṃ ve bhaddekarattoti santiมุนีผู้สงบด้วยความเพียร ผู้มีความเพียรเช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ว่าผู้ไม่เดียวก็น่าชม บทสวดธัมมนิยามสังเวคขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมด มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วมีดับหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมด ที่มันทุกข์ทนยาก ก็เกิดขึ้นแล้วดับหายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขาร ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ใช่ของเรา เป็นของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ไม่ใช่ของเรา ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Maraṇaṃ maniyatabbaṃ. พึงตายเป็นแท้ Maraṇaṃ maniyataṃ jīvitaṃ. ชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ maniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ maniyataṃ. ความตายเป็นของเที่ยง Vata. ควรจะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายไม่ตั้งอยู่นาน Akampanālo. ครั้นปราศจากเสียง Chuddho akampisirā. อันเป็นสิ่งสนั่นหาประทุนขึ้นแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจดังไม้ทั้งส่วน Niratthaṃ appayojayo. Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nivajjanti. เกิดขึ้นแล้วดับไป Tesaṃ vata no sukhā. ความสงบทั้งหลายทั้งสิ้นเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā mariṃsantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตา Yaṃ kiñci kusalaṃ kammaṃ sabbepi kukammaṃ no anumodantu puññakkhettaṃ. Ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātāpitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe averapāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu. สวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Pattidānagāthā. Yā devatā santi viharati asmiṃ pākāre tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha mahattāne. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa kaṃ dhātu. Sīlaṃ dhammo dhammaddharā ca putā saṅgho hotu ca atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammaṃ sabbepi pāṇino. Sotthiṃ pāṇabhūmiṃ dhammena bhavassi te. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṇaṃ kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Kālena rājāno pajaṃ sabbadā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงสร้างสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแก่กายและจิต ไม่กลัวความเป็นสัมพันธ์เชื่อพระธรรม ขอให้ไม่อดอยากยากจน ขอได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ความเป็นงานตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาในบุญกุศลนี้ ประเสริฐประสานพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระจิตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลที่ 30 องค์ ได้จัดตั้งขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเถิด สาธุ